Ilmend n wass wis 40 ideg yewweḍ leɛfu Rebbi Ccix Lǧameɛ n taddart n At Zellal, tɣiwant n Ṣwamaɛ, Ccix Crif, ad fell-as yeɛfu Rebbi, yella-d yiwen n leqdic ass n lexmis di taddart-is, i d-yesmektan amecwar-is, anda wid i d-yekkan rran-as tajmilt. D tignatin n leḥzen, meɛna ad d-fkent mebla ccek afud i twacult-is akken ad ṣebren fell-as, u ad ddun deg ubrid-is d abrid yelhan. D tignatin i d-ḥeḍren kra n wudmawen n tsertit, am Massa Wrida Lɛerfi, Azwaw Belqasem neɣ Ceɛban, lmir n Ṣwamaɛ d wiyaḍ nniḍen. Ccix Crif, ad fell-as yeɛfu Rebbi, yeqqim d ccix n lǧameɛ n taddart n At Zellal ɣef teɣzi n 40 iseggasen. D lɛalama i d-yeqqaren akkenni, imezdaɣ n taddart-akini, aytma-s n taddart-akini At Zellal, ttqadaren-t mliḥ. D ayen i ɣef ara d-nuɣal di reportage ɣezzifen ara wen-id-nheggi deg wussan i d-iteddun. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu. Ad yeḥyu Rebbi ddin. Amin. Ad yeqwu Rebbi lmumnin. Amin. Ad inṣer Rebbi kra ineṣren ddin. Amin. اللهم فرج عنا وعن جميع المسلمين. آمين. اللهم اهد من كان حيا وارحم من كان ميتا. آمين. اللهم فرج على من ضاقت به. آمين. يا فالق الحب والنوى أعط لكل عبد ما نوى. آمين. آمين. الحمد لله رب العالمين، lɣiyab i d-ig Rebbi ad xeddmen ad ferḥen. Amin. Ad sen-ifk Rebbi ṣṣeḥḥat lebdan. Amin. I d-ig Rebbi ur ḥerrqen ara, ur ɣerrqen ara. Amin. Ad inebbeh Rebbi lɣeflan. Amin. Ur yili wara yeqqimen d aɣrib. Amin. Amin. الحمد لله رب العالمين، الخاتمة. اللهم توفنا مسلمين محسنين، لا مبدلين ولا مغيرين، لا فاتنين ولا مفتونين. اللهم ثبتنا بالقول الثابت في حياة الدنيا وفي الآخرة. اللهم بيض وجوهنا يوم البعث واعتق رقابنا من النيران. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Ttsellimeɣ fell-awen ar wid iteddun s lqis. Ad sellmeɣ ɣef Ccix Mḥend, ur yelli ḥedd d lmetl-is. Isem-is ttejra n leḥyu, i t-id-iɛewten d arraw-is. Semḥet-iyi meqqreɣ.